Дзӕуджыхъӕу сыгъдӕгӕй дарын у горӕты администрацийы сӕйраг хӕстӕй иу. Бӕрнон кусджытӕ ууыл архайынц алы бон дӕр. Кусынц коммуналон службӕтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы префектурӕйы минӕвӕрттӕ. Афтӕмӕй галиу фарсы администрацийы руаджы горӕты аиуварс кодтой ӕнӕзакъонӕй цы брондон фӕзынд, уый. Бынӕттон цӕрджытӕ сӕ брон уыцы бынатмӕ калдтой. Префектурӕ ӕмӕ ахстӕтты фӕрцы бынат расыгъдӕг кодтой. Силами администрации Левобережного района с привлечением осужденных нами здесь проведен был пару дней назад субботник. До бычка все собрали, около 30 мешков от поворота с Попов хутора до самой вот канатной дороги. Навели идеальный порядок, но посмотрите, что сейчас творится. Буквально 2-3 дня прошло. Также привлекли тяжелую технику для ликвидации стихийных свалок по дороге от Попова хутора на Лысую гору.